Ég sótti nám með ábyrgð og árangur stjórnarmanna í opna háskólanum. Í náminu var farið mjög vel yfir hlutverk stjórnarmanna og það kom mér í raun og veru á óvart hversu vel var farið yfir það og hversu vel leiðbeinendur voru undirbúnir og fjölbreyttir og hvað kennslan var góð. Það nýttist mér mjög vel. Já, ég teki nokkur námskeið í opna háskólanum og öll námskeiðin hafa komið mér óvart. Gæðin hafa verið mjög góð, leiðbeinendur hafa verið mjög öflugir og gestafyrirlesarar góðir. Öll umgjörð mjög fagleg, allt niður í smáatriði og veitingar. Við getum mælt með góð gæði á námskeiðunum í opna háskólanum.